Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum de lei. I Ahuingkum ne namai ncheukeu zing 27 kum 2023. Hegî mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka. I ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai te ra de lei. North East Manipur State ge hezat kena kakge Meitei local menai Kuki tribals me peting ketip gene tesi sia ze kakeleube zai kakebuakbe ze mâ du isua mak ze tingnai mipui kepat ze bebâm kecham kecham bam ge kakeleube ze penduapat ze lamui re lei ze sa lei. Zai aize Manipur State ge hezat kena kakge Meitei local menai Kuki tribals me kakge kakeleube zai kakebuakbe ze tettibe keu kepeikeu zi kechum mai gene aize keleu chu ze chuna rei kachangbe du mâ du isua mak ze aize hezat kena kakge kakeleube ze keu na riagum ze chang zi gu de lei ze sa lei. Zai aize chuna rei kachangbe du hezat kena kakge mâ du isua mak zai anui ram de India ram gu Home Minister ne Manipur State wangkeu chang gai zai tebeitewkeu chang gai lu ze teseibe teiwang ra hangge tew gaibe se du chuna rei kachangbe du mâ du isua mak ze bambe ziegene Manipur State gu keraibe ting Chief Minister tew raibe peu Ibobi Singh kacheube peu ne sa ze N Biren Singh chuna Manipur State gu Chief Minister tew ze bambe peu zai India ram gu Home Minister zai India ram gu baudipei Prime Minister aibe bau ne du agenda ze kangkimbe zai kambaibe hangge ze nnum gai ze pa ne du sa chang gai de lei ze sa lei. Zai Ibobi Singh ne sa ze aize Manipur State ge hezat kena kakge kakeleube ze chuna rei kachangbe ze aize mâ du tesibe ze pa mak ze bambe ze agenda kangkimbe ziegene tingnai mipui nsangne ge pebâm kecham kechambe bam ge aize hezat kena kakge kakeleube ze penduapat ze bam de lei ze Ibobi Singh keraibe ting Manipur State gu Chief Minister tew raibe peu ne rangchi chiak gai de lei ze kacheu lei. North East Assam State ge pebâm kecham kechambe bam ge tingsia zai tingrui nduabe ziegene hedui ki kesang di ze ziemmena kekieme lung hereu ze lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak che chuna Assam State ge aize tingsia zai tingrui nduabe gene hedui ki kesang de district seruk ge ze anui gume publicme ramme bam gai rabe bam du ga ze penui ki kelung sau ze chunage penui ze hereu kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai aize tingsia zai tingrui nduabe gene ziemmena kekieme penui ki du tew'nsia kam ni zai penui lung gai rabe bam ga ze hereu kesang ze bambe ziegene India ram gu Home Minister Amit Shah ne North East Assam State gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma du ze phone gene keke du helak tau gai lu ze Assam State dui naibe gene district kecham kechambe bam ge hereu kesang ze bamme ramme du ze temi ra hangge teiwang zai chirun mak che mâ kanang nangbe leine peipat ra hangge Assam State gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma du ze India ram gu Home Minister Amit Shah ne phone gene rangchang gai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge peting ketibe ne hezat kena Meitei local menai Kuki tribals me kakge kakeleube zai kakebuakbe ze penduatat ze bambe ziegene Manipur State ge centre governmentme ne rang gaibe besai sui ze hezie mengeu ne hangge internet data service du ze off tew dai ni de lei ze sa lei. Zai aize internet data service du off tewbe lam zane chige Manipur State ge chuna hezat kena kakge kakeleube ge mâ pelui i makbe zai ziemmena mikpie ge mâ ngau siabe zai hereitewbe mei zai ziemmena ngau gai lu ze melung bam keu lakbe mei ramme upload tew gai zai video ramme ze post tew ra ge hingbe ziegene aibe data service du ze off tew ni ni de lei ze sa lei. Tripura State ge Tripura State gu sokarime ne Tripura State ge kelo 75 riagumbe kelo zi ze helei tuâ ni ra hangge penui ne samria kaikeu gebe du ze kampat gai de lei ze sa lei. Zai chi Tripura State ge aize kelo 75 riagum ze kelo zi helei rabe ge anui ram de India kedei gene freedom fighter pezat kecham kechambe patme ramme ziegene kelo zi ze tew ze chige kantakbe tew ze 75 ti bamme kelo zi sau lu ze kachibe freedom fighter zi ramme ne kai gu lei ze sa lei. Anui ram de India kedei gu border du deitau ze bambe kedei, Muslimme kedei Pakistan kedei gu Prime Minister tew ze bambe peu, nzimai ge Paris kedei wangkeu chang gai de lei ze kacheu lei. Zai pa ne chige Paris kedei tebeitew tat che chige wangkeu chang gaibe lam zane, peting ketibe ne Pakistan kedei ge ziemmena kekieme tew gai ra ga, sa gai ra ga, zai lung hereu kesang, gari ntau di kechangbe du ngau ta di zai hereu chi ting ra gebe pias kechangbe du peli hung kakesang dibe ziegene, Pakistan kedei ge lung hereu kesang zai anui gume civilian mane tat kai rabe bam du ga, tew gai rabe bam du ga, penui runne penui bungpui du tewpui lak ti ze bambe pe ziegene, chibe rum du ze tew ndeu ra hangge Pakistan kedei gu baudipeu Prime Minister tew ze bambe peu, Paris kedei gu tapeipungbe peu du ze kangngabe kie ra hanggene wangkeu chang gai de lei ze kacheu lei. Zai pa ne chige Paris kedei wangkeu chang gaibe ge, chuna tingkakge pe gu country kecham kecham zai state kecham kecham zai pebâm kecham kechambe bam ge heting sia zai chai tingrui ndo ze bambe pe ziegene, chige Pakistan kedei gu Prime Minister wangkeu chang gaibe luge heting sia dau ze chige pe dage suidaupat peu ba gene pa ne sat ti ze sut tat ni de lei ze kacheu lei. Zai pechu suidaupat peu zane pechai gene pechu ze pie gai ta de lei ze sa lei. Zai aibe gu video ze chunage social media ge ze viral kesang ze lamui lei. Russia kedeime ne Ukraine kedeime peting ketibe ne tesi sia ze mâ du tesi i sua mak ze, penai kakge ziemmena kekieme du penui keringbe je ga gai, hereitewbe merua du misongga ze siakeu gai, peirieme ne puak che kapbe merua, missile du misongga ze siakeu gai ze chirunmak ze, kechang rangkâng du lakh lakh crore crore tuâ ze bam leu se du, chuna rei kechangbe aize kedei kena kakge tesibe ze pat sua mak zai aize kedei kena kakge kakeleube ze chau gume ne duimibe ze du mâ du ngaupat mak ze bambe kakge ze America kedei gu keraibe ting rezie tei ze bambe peu Donald Trump ne sa ze, i ne chunage America kedei gu rezie tei ze bambe kau leu na, aize kedei kena kakge tesi sia ze bambe du ze i ane kunta kangkai medai lungki gene tesibe teiwang dui lei ze pa ne sa lei. Namai ’ncheukeu zie 27 kum 2023, hegî mai chu gu Zeme News karchibe sam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui ’nsangne video du ’nchâ ze pie gai zai ’ngking gai bamme pe ziegene tuan di de lei.